Беслӕны хауӕццӕгтӕ сыгъдӕггӕнӕнтӕ сифтонг кодтой ног кусӕнгӕрзтӕй, цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕлгӕты раивтой технологон сӕйраг гарз, базылдысты 615 иуӕгмӕ, се хсӕн донцъирӕнтӕ, дӕлдзырӕттӕй ӕфтиӕгтӕн комплекс, стӕй тъыфойтӕ, ома клапантӕ. Ӕппӕт уыцы кусӕнгӕрзтӕ хауӕццӕгтӕ сыгъдӕггӕнӕнтӕ кӕй фӕрцы скусдзысты, уыдон арӕзт сты Уӕрӕсейы. Проект чи ӕххӕст кӕны ӕмӕ арӕзтад кӕй бӕрны ис, уыцы куыстуаты специалист зӕгъы, зӕгъгӕ, фылдӕр пайда сты уымӕй ӕмӕ Электрон тых дӕр фӕстауӕрц кӕндзысты. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 30% къаддӕр хардзгонд цӕудзӕн. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры фыццаг хӕдивӕг Хадыхъаты Алан куыд радзырдта, афтӕмӕй ма бынат базилинаг у, ныртӕккӕ санитарон ӕмӕ экологон домӕнтӕ кӕй карздӕр кӕнынц, уый тыххӕй. Хауӕццӕгтӕ сыгъдӕггӕнӕнтӕ цалцӕг кӕнынц Беслӕны райрӕзты генералон пъланмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой афӕдзы кӕронмӕ. Куы ркусой, уӕд иу бонмӕ дон 12 000 кубометры сыгъдӕг кӕндзысты. Реконструкцийы иумӕйаг бюджет у 126 милуан сомӕй фылдӕр.